Praise the Lord. Isol nama, blak salon. Amen. Isol namgipa Isol ong·a. An·ching da·oni obosar ni ase da·o chinga bang chitri gita an·ching dingtang dingtang dakna nanga, government-ni niamrangko jarikan baksanaba, simsaknaba nangenga. Anga an·tangde pringo State Rataoni 10-ona ka·togipa manderang genchim, jeba Michael Kenchim katako aganani gimin, da·o re·bana gita nanga. Isolko mitela, dakgipa obostarangba an·ching gimikan uia, ma obostarang, bon·kamgipa somaisalrangni gimin iarang ong·enga, iarang agansogimin gita ia chu·sokenga. Uni gimin an·ching bilsa gita an·ching aiao inmana gita nangja, ia dakgipa obostarangna. Indiba an·ching simsakna gita nanga. Ia obostarango, an·ching COVID-19 da·o, an·chingni news-o knani gita, da·ode triple mutation ine agana, namen kenbatanirang ong·baenga. Simsakbatna an·ching nangenga, an·ching uni giminsa iako da·ota, dingtangni asonganirangko social distance-rangko an·ching dakna nangenga, tangkri dake an·ching giljarang ka·na gita nangenga, aro an·ching dingtangmancha bi·anirangkoba an·ching nambatna gita nangenga. Aro uni giminsa da·si an·ching pringoni Gitel niatongkoa giljaho tikka prayer meeting-o dingtangmancha Isolni supernatural protection-rangko man·na gita an·ching Gitel niatongko ra·enga, da·si pringoba ra·aha, pamongchi ra·dilaha, da·o youth-oba pamong nokman ra·dilaha ine aganenga. Aro da·oba an·ching ra·gen iarangko. Aro uni giminsa iarangko cholrangko ra·jode an·ching saa dinggiparang dongode, an·ching iarangko ra·mitingo angade aganatna sikenga. Bebe ra·gnang iarangko ra·na an·ching nanga. Aro iarangko an·ching ra·na. Bang·a somoirango anga nikbeaha, skangrango mangba Gitel niatongko ra·anio, pine be·en rugalgimin an·chiko ra·anio dingtangmancha Isolni bil donga. Amen. Isolni an·sengatani donga. Uni gimin jerango doctor namatna gita man·ja, ba dakgiparangko, aro da·o an·ching namgijaba gisikrang, poreni gisikrangko a·rikanirangoba, ba maiba dakgipa namgija bewarang jerangko an·ching watna gita man·ja, ba cha·ani ringani, ian dakgiparangkoba an·ching bebe ra·achi, iarangko ra·ode, Isol an·chingko deliverance-ko on·na gita man·a. Amen. Uni gimin an·ching iarangko bebe ra·a gnang ra·na, prayer-kode an·ching iarangko nisona, an·ching Isolni nokona re·baengon an·ching dingtangmancha uko olakkina aro Isolni kattarangko an·ching man·na gita, Isolni ku·rang knana gita an·ching ka·oksie re·baenga. Aro uni ka·oksiani an·chingo dongna gita nanga, Isolni kattarang namen, an·chingni anga skango gisiko ra·enga, jensalo Dinakaran, DGS Dinakaran 65-o inona re·baeming Garrison Ground-o sitingachim, anga bini aganiko gisiko ra·enga. Jensalo Isolni kattako bia gipin biapo bia crusade maina Isolni dingtangmancha to nonggimin mande ong·a. Uni gimin jechiba re·anga manderang, jedake Jisuni somoio hajal hajal manderang biko ja·rika, da·si pringmangoba chinga Matthew odhai 5-niko poraiengachim, anga chingni degiparangna agane on·engachim, Decapolis-oni, Capernaum-oni, Jerusalem-oni, aro gimikoni re·bachimongaha mande, uni giminsa an·ching ia Beatitudes ine agana Matthew odhai 5, a·briona skigipa, aro bia a·brio doangahana. Jisua a·briona doang, kosakani bia skiaha. Jedake Jisuko dake ja·rika, niken Isolni manderangko, Isolni to nonggipa manderangni skianirango ba program-rango bang·en manderang re·baa. Te anga DGS Dinakaranni aganiko gisiko ra·engachim, uno gipin jat mande Isolni kattako knatimengachim, ia Sastroni knatimeng. Indiba bia skia gimik mikkango asongana, indiba bia skia gimikko bia jako nike chokchole Isolko mande ra·e mesokna gita, name knatimengachimna Isolko mande ra·a gnang. Aro bia aganengachim, an·ching gipin jatrangan indake daka Isolko mande ra·aniko. Uni giminsa iako angni agane miksonganirang an·ching re·barongaiani gimin giljana re·baijana. Indiba Isolniko an·ching maiba gital patianiko man·na an·ching expect ka·a gnang re·bana. Amen. Isolni gital patiani revelation-rangko man·aloba dingtangmancha Isolni manderangchi dingtangmancha patianirangko, on·anirangko mija hodis ka·damaha. Haida ia bilsi gimik, Ia an·chingna team donggiminko skim ong·ba matchotjawa. Io mane an·ching Isolo bi·a gnang, jensalo anga list ka·e niengachim equipping for the kingdom gimani gimin. Bang·preta, haida angni tarie donggiminrangan list-rang mangman, job program-rang gam·dak gam·bang, ani kensa, seko, uba, anak, o, iaba ong·ade, o, iaba ong·ade, ine mana. Isolni dilani gita anga list ka·e donengachim. Jebongbo, iaba Isolni parape·ani ong·a, uni gimin, an·ching Isolni kattarangko uni gimin expect ka·a gnang re·bana, aro an·ching bebe ra·a gnang re·baosa. Skango angni bebe ra·cheng mitingo on·anirangko on·oba, anga dine skianiko man·achim, on·anirangko on·atoba, nangka Isoloniko expect ka·na gita nangja ine agana, ba Isoloniko man·pilna dotong ka·na nangja ine agana, ba chanchina gita nangja ine agana. Uni ja·mano anga Isolni kattarangko on·bo, uno na·simangna on·gen, nama tochakani on·toe, sikjechate, morekreke, suapile on·gen, mana je toanichi na·simang toa, uachi na·simang togen, gabarangkosan, aia, ini dingtangade, ine anga uina gita a·bachenga. Indake da·ode, bian bebe, dake nike, chingni janggi chingni noktangni da·o, bi·sa desarangko alduani gimik, aldu mittangani gimikan. Ia indakesa ong·enga. Chinga darang government-niko darang man·aba dongjan, diba, maiaka jakra jakrachi dakra, anti, antian. Aia, manpila, basakba. Ia Isolni dakarangko chanchiatode, namen aia man·ani ong·a. Pilsak tare aia man·na nangja, bebe ra·ani janggi tangani, diba, aia man·gija dongnan man·ja. Manderangni dake patiani. Uni giminsa an·chingara maiaka, aro an·chingna Romrangna odhai 14 gita nikenga, mikkangko podo an·chingna agane donga. Whatsoever is not of faith is sin, ine agana. Bebe ra·ani da·o dan pul on·atoba, nike on·na nangani gimin. Ba karongani giminsa, ba apa skiani giminsa, ba an·chingna aganrongani giminsa, an·ching re·bao, maiaka, dan pul on·ataide, maiaka. Whatsoever is not of faith, ine agana, bebe ra·ani ong·jaode gimikan is sin na. Amen. Papsa ong·ana uarangde. Uni giminsa Isolo bebe ra·a gnang, an·ching re·baoba, Isol da·alode angna agangen, Isol angna patigen, maiba gitalko angna da·alo agangen, ine bebe ra·a gnang, an·ching re·bana gita nanga. Isolni an·ching Sastro poraia, Kalimani odhai 3 pod 22, 23-o. Bini Isolni ka·sitakanirangara, Isolni on·anirangara, patianirangara, pringanti an·chingna gital, gital ong·ana. Amen. Gital ong·ana, aro nike ong·bebea. Basakon mai patianiko ra·bagen. Chinga da·dao bebe ra·chi janggi tangani gimin. Sawan basakon maikon ra·bagen, maikon patigen. Agansona gita man·ja. Uni gimin, salgipinsa aia, Isol nade biane, nade bilongade, ine Isolna aganna gita ku·rachakna gita nangaia. Amen. Uni gimin an·ching dake bebe ra·a gnang re·bana. Jebongbo, anga an·chingni team-oniko da·alo an·ching Gitel Mettamko ra·na skang, aganatna gita sikenga, mija re·anggipa anga kingdom-ni gimin kan·dike aganchengaha, aro anga uarangko repeat ka·na gita sikjawaha. Indiba equipping for the kingdom ine an·ching theme-ko dona, haida an·chingni ritangrang ia an·chingni theme-ko sena tarina man·kujaenga, indiba ta·raktale bisong man·a ong·ode, seatna gita an·chingni dilgiparangko, an·chingni elder-rangko anga gisiko ra·na gita siken. Equipping for the kingdom, Isolni songnokna, maiaka, tarianina, equip ka·anina, chong·motan tariani ine an·chingde agangen. Da·ode, anga da·alni Isolni kattako equipping for the kingdom by God's words, by good works ine agana siken, good works, namgipa kamrangchi. Anga Sastroko poraichengna gita nangrikenga. Isolra maina an·chingko ong·atana, ia a·gilsako maina donana, bang·a bang·ja kattarangko anga poraichengna gita sikenga, Ephesosrangna odhai 2, pod 8, 9, 10, anga iako mukhosto man·omangba, anga Sastroniko poraina badale poraina gita sikenga, anga iako mingrongrongna man·e man·aigen, maina ka·sao, bebe ra·chi, an·chingko jokataha, jokatani bang·a poraina, iano an·chingna pod 8, pod 9, pod 10-onde agana maina, ka·saao bebe ra·chi na·simangko jokataha. Aro na·simangoni, ua na·simangoni ong·ja, Isolni on·asa. Pilak gaora de·jachina, ua kamoni ong·ja. Maina an·chinga unin dakgimin, nama kamrangna Kristo Jisuo dakgimin, an·ching uarango re·rurachina Isol jerangko tarisoaha. Amen. An·ching gimikan agana hai. Maina an·chinga unin dakgimin, nama kamrangna Kristo Jisuo dakgimin, an·ching uarango re·rurachina Isol jerangko tarisoaha. Amen. Nama kamrangko re·rurachenga, re·rurachenga intetde, maka janggi tangchina, Isolra an·chingko tarisoana. Ia nama kam bang·a, unigipa anga mitam bakrangko poraina sikenga, 2-gipa Timoti odhai 3 pod 16 pod 17-oba an·chingna indine sea donga. 2-gipa Timoti odhai 3 pod 16 pod 17, ukoba anga poraina sikenga. Uanoba an·chingna indine sea, ianoba kamrangni giminan, odhai 3 pod 16 pod 17. Pilak Sastro Isolni dongimin ong·a, aro skiana, manengana, ga·giminrangko chakaratana, toromo skiana namgni ong·a, maikai Isolni mande chu·sokgimin pilak nama kamna chu·soke tarigimin ong·na man·gen. Amen. Pilak nama kamna chu·soke tarigimin ong·na gita man·gen. Inoba kamni giminan aganenga, nama kamni gimin aganenga. Galatirangna odhai 6 pod 9-oba an·chingna indine agana, Galatirangna odhai 6 pod 9-o. An·ching namako dakon aratjana hai. Maina nokjaode salsokon an·ching ra·gen ine agana. An·ching namako dakon, namako dakani gimin, namako dakchinasa, Isolra an·chingko ong·atahana, ong·atasa ong·aida an·chingko jokatahana, pap boliko. Uni gimin, ianoba an·ching indine aganenga, aro uasan ong·aija, an·ching parak, Matthew odhai 5 pod 16-onikoba, jekon chinga da·sioba chingni bi·sarangming Bible reading-o poraiengachim, anga uko aganatengachim. Uako poraina gita sikenga, Matthew odhai 5 pod 16-gipao. Uandaken manderangni mikkango na·simangni seng·a teng·suchina. Maikai uamang na·simangni nama kamko nike, na·simangni salgio donggipa Pako rasong chaatna man·gen. Inoba nama kamni gimin aganenga. Gimin Isolara an·chingko ong·ataba, aro an·chingko jokataba, paponiko, papni wariniko jokataba, nama kamnasa jokata gimin, equipping for the kingdom ine aganan, maka, ia nama kamrangko ka·china Isolra an·chingko ong·atana. Uni gimin an·ching uko nianggen, uasan ong·aija, ia Parape odhai 2 anga unikoba gisik ra·na gita sikenga, ia nama kamrangni gimin. Jisu maike agana ia Ephesus-o donggipa mondolirangko, Isolra name a·bachengana, namen gisikni gita a·bachengaha, indiba ja·mano Isolra backslide ong·rorongahana. Uni gimin Jisura badine manenga bisongko, anga uko poraina gita sikenga. Ephesus-rangna odhai 2, Parape odhai 2, pod 2-oni anga poraina, pod 1-oni anga poraina. Pod 7-rangona. Ephesus-o donggipa mondolini sa·grena sebo, an·tang jakrachi asti rongsniko rim·gipa, sonani gasa bolsnini jatchio re·rorogipa iarangko agana, anga nang·ni kamrangko, aro nang·ni neng·e ka·ako, aro chakchikako, aro namgijagipa manderangko chakna amja ine, aro watatarang ong·gijagiparangko, an·tangtangko watatarang minggiparangko sandie, uamangni tol·ako man·aha ine uia. Jisu recognize ka·engana, ia Ephesus-o donggiparangkoba. Jisu nama kamrangko ka·enga. Ema aro neng·en neng·sikgimin, aro chakba chakchikskapengana sonde. Ema aganenga, aro na·song namen, maka ino an·chingna aganenga. Namen rake kam ka·enga, mande namgijagiparangkoba na·song chakna man·ja. Ema na·song rongtalao re·ruraenga, na·song nama, ine aganenga. Indiba an·ching nika, aro na·a chakchika aro angni bimungni a·sel chakaha aro neng·jaha, indiba angni nang·ko manengani gnang, maina na·a nang·ni skangni ka·saako wataha, uni gimin na·a jeoni ga·akaha, uko gisiko ra·bo, aro gisik pil·e skangni kamrangko ka·bo. Ia sakantinaba gisiko ra·atani ong·a. Ephesus-o donggipa namen uamangara, anga iako bijasma tangsaskia, haida bilsi 2 bilsi 3-rang ong·aha. Isolni kattarangko namen uamang revival gisik rongtalgipa a·bachengaha. Iba ka·sine, ka·sine, ka·sine uamangni ka·saanirang ka·sinangahana. Da·oba, Jisuni mitela nade aganenga, na·song namaenga namade, nama kamrangkoba na·song ka·enga, chakba chakchikenga, na·song an·tangtangko bolgiparangko watatarang ong·gija, an·tangtangko watata dakgiparangkoba na·song sandieming, na·song discerning spirit-chi kam ka·enga, o, anga uamangko appreciate ka·a. Io mongsane, ino Jisura aganenga. Na·song skang, na·song ka·sa, na·song wataha. Aiao, kamrangko ka·pilbo, na·songni ua zeal gnang, enthusiasm gnang, na·songni dakgimin kamrangko ka·pilbo, ine aganenga. Uni gimin an·ching ia gimik angni Sastro poraigiparangoniko, na·simang nikna gita man·gen nama kamrangnan Isolara an·chingko jokatahana, an·chingko ong·ataha, aro an·chingko jokatahana. Uni gimin anga ia somoio nama kamrangara maia. Uarangnasa re·bana gita sikenga, jekon Isol parape·aha, angnade ong·ja, indiba angna mitam parape·a, indiba anga iako Derek Prince-ni skianiko, angni gitachim iarangko, jerangko anga share ka·na gita am·enga. Ua gitasa iako dakaengachim, indiba ja·manosa sulsul dake, ia Isolni mandeni parape·aniko anga man·paha. Indakesa iako na·songna anga da·o share ka·enga, namen kusi ong·a iarangko aganna gita. Indiba ia nama kamrangko an·chingna maina daka? Janggi joknade an·ching nama kamrangko ka·ja. An·ching uia Sastro, jekon an·ching da·o Ephesians odhai 2, pod 8, pod 9 poraina. Maina ka·saao bebe ra·achi na·simangko jokataha. Ua na·simangni ong·ja, Isolni on·asa, pilakba gaora de·jachina, uade kamoni ong·jane, ine aganenga. Kamchide, dan-dolachide, paisa tangkachide, ba Isolna maia doke, bonchipe kam ka·anichide, an·chingni pamong ong·anichi, deacon ong·anichi, elder ong·anichi, ba deaconess ong·anirangchi maia Isolko an·chingde salgiona ropna gita man·ja. Isolkode bribe ka·na gita man·ja. Iade Isolni on·anisa, ine gimin, maina an·ching nama kamrangko ka·a, an·ching jokataniko man·nani gimin, salgiko man·na, jringjrotni janggiko man·pana inede nama kamko ka·ja. Indiba, an·chingko ia papni a·dopekoniko, ba ge·changdamaniko, jekon Sastro an·chingna agana, ge·changdamaniko, ba moila ong·aniko an·chingko kema ka·e saltrangani giminsa, aiao, Isol, na·ade angko jokatjok. Inenba, maia angade kraejachim. Inenba an·chingara, maia Isolna dangdike on·ana. An·chingko rongtale ma·sie ra·na, uni gimin kan·dike, ia Sastro, ia Ephesians odhai 2, pod 8-oni pod 10-ona gipin jekon anga da·o poraiatengachim, uako gisik ra·na gita sikenga. An·chingna Sastro jekon aganenga. Maina ka·saao bebe ra·achi na·simangko jokataha, aro ua na·simangni ong·ja, Isolni on·asa. Pilakba gaora de·jachina, ua kamoni ong·ja, maina an·chinga unin dakgimin nama kamrangna Kristo Jisuo dakgimin, an·ching uarango re·rurachina Isol jerangko tarisoaha. A·gilsak ong·china skangan Isolara an·chingko seokman·aha. An·ching Ephesians odhai 1 pod 4 pod 5-ko poraide nikna gita man·a. Aiao, nonani ong·a Isolni an·chingko uianide. Maikai Isolara anga daka biapo atchigen, maikai Isolara angko uisoa? A·gilsak ong·china skangan Isolde an·chingko seokman·aha. Aiao, nonani ong·a. An·chingni ia chongdakgipa gisikchide, an·chingni ia ma·sokna gita amja. Uni giminsa iano minggittam kattarangni gimin anga kan·dik kan·dik aganatgen. Nama kamrangara maia, maiko Isolara an·chingko dakaniko nangnikenga? Maina an·chingko equip ka·enga? Nama kamrangara maiko Isolara an·chingko tarina gita sikenga? Maia kamrangna man·ja? Uko anga unona re·bana gita sikenga. Skanggipade ia jekon an·chingna agane maina ka·saao bebe ra·achi ine agana, grace, English-o grace ingipa katta. Ia grace-ara maia? Derek Prince ine agana unmerited favor to the undeserving and ill-deserving. Bilongen namnika ia kattako bini definition define ka·ako. Ino an·chingna agane maia unmerited favor ine agana. Man·a kraani unmerited, merit-ko na·song uia, merit list, merit list, name dakabe porikkarango, name poraide 80 above 100 letter man·a, ua dakorangko merit ba name kam ka·arangode man·a, excel ka·ode, government-o kam ka·arangoba award-rangko man·a, president award-rangko man·a, name dake bonchipe kam ka·ode, diligent ong·ode, uarangko merit ine agana. Indiba ia grace ingipa kattara unmerited favor-na. Isolni namen ka·sana nanggija uarangna ka·sani aro uasan ong·aja to the undeserving and ill-deserving ine agana. Man·a krajana aro kraani dongsrangjana. Undeserving ine agana man·a kraja ine agana aro ill-deserving. Aro man·ade riktik krasrangjana, mamung mamung merit-an dongjana. Uni gimin bilongen namnika ia kattako, ia grace ingipa. Uni gimin Isolni jokatanira, Isolni an·chingko saldraoanira, ia ge·changdamaniko, ia papni warioniko an·chingko saldraoanira ia dakgipa ka·saani ong·a. Uni gimin ripengchakna janggitangko on·chakpile ka·sana gri dal·batgipa ka·sara pilakon gri ine an·chingna ia Johan odhai 15 pod 13-ko agana, ripengchakna janggitangko on·chakpile ka·sana gri dal·batgipa ka·sara pilakon gri. Uni gimin Isolni an·chingna ka·saanira indake ong·ana. Ang pangnan·gipa jong·pangnan testimony-ko aganronga. Jensalo Isol angni mikronko wataha, bilsi 44-ma ong·aha, da·o Robibar salo, January 18, Calcutta-o. Aiao mana, ang Isolni angko kema ka·aniko, Isolni aro da·o bang·a namen uko aganode, angni ka·tongo tek, tek, tek dake. Aro mamung saloba angade uko gualjawa ia Isolni ka·saaniko. Namen dakgipa Isolni ka·saani, maina Isolming anga se uia. Angni manderangde angni aba, baba, angni ai babamde sianga, ai bababa uija. Angni nang·uijanirangko, angni dakmikanirangko, angade Isolni nikaniode, gipinni nikaniode, pamongrangni nikaniode, aro ching an·chingni, anga skango Baptist ong·achimode DK-ni dal·giparang gimikan, angkoba u·itoka angni pagiparang, mondolini secretary ong·a. Isolni mamungkon uija. Angko aiao, angko nama, dakan Sunday school-chiba ria, sobarangchiba ria, ine chanchia. Ine maia ka·tongo nang·gijanirangko, aro mai dake aro gipinrangko, gipinrangko aro mai dake pota, mai dake aro dakmika. Uarangkode angming Isol se uiaia. Uni gimin maia ian dakgipa ka·saani. Uni gimin ia ka·saanide, an·chingna Sastro aganenga. Maina ka·sao bebe ra·china na·simangko jokataha, ua na·simangni ong·ja, Isolni on·asana. Maina Isol angna gita nandin ka·saa. Ua uni saksa kamkam Depanteko on·jok. Maikai uko bebe ra·e anga gimagija jringjrotni janggiko man·gen. Ia aiao donggipa ka·saani ong·a. Uni giminsa, ia ka·saani grace. Uni ia Isolni ka·saanikoara Isola an·chingna on·enga, hand of grace-ko an·chingna sakantina extend ka·enga. Basakobade an·ching giljarangchi dake re·baoba an·ching name dake Isolni ka·saaniko uija. Uni gimin an·ching Isolko ro·na jotton ka·a. An·chingni namanichi, ba na·tola on·anichi, ba one-tenth-rangko on·anichi, ba uandake maiba chipeng offering-rangko on·anichi, Isolko an·ching namnikatna jotton ka·a. Indiba indake ong·jana. Isolni ka·saaniko an·ching brena gita man·ja, Isolko ro·na gita man·ja. Uni giminsa dakgipa ka·saanikosa Isola an·chingna on·a. Uni gimin nibo maironga ka·saako. Behold, what manner of love the Father has given unto us, that we should be called the children of God, agana. Nibo maironga ka·saaniko Pagipa Isol an·chingna on·a. An·chingara sawa, an·ching ine an·ching an·tangtangko uina gita nanga, angara sawa. Mai dakgipa ong·achim, mai obosta ong·achim. Uni gimin anga angni janggi tanga gimik mamung saloba, ia Isolni ka·saaniko, mai dakgipa obostaoniko, mai dakgipa obostaona saldua, mamung saloba angade gualna gita man·jawa. Janggi tanga gimikna. Ia Isolni ka·saaniko, Isolni jokataniko, Isolni kema ka·aniko, Isolni angni janggiko, uni maia ia kitapo, janggini kitapo seaniko, mamung saloba maina mamung kraani dongja. Uni gimin ian Isolni grace ong·a, ian Isolni ka·saani ong·a, maironga ka·saako nibo, Salgini Pa an·chingna on·aha, an·chingna da·on Isolni dedrang ong·aha. Iani ja·mano mai ong·gen, ukode uikuja, indiba an·ching uko nikon, an·ching u·gita ong·genna. Ian ta·dongani. Amen. Uni gimin ian dakgipa ka·saani giminsa grace-ko an·chingna on·ana. Aro uasan ong·aija, ino an·chingna aganenga, maina ka·sao bebe ra·achi. Ia Isolni on·aniko, ia hand of grace-ko Isolni ka·sae on·anikora, an·ching bebe ra·achi, an·chingara ra·chakna gita nangana. Isolni bebe ra·ani an·chingo dongjaode maina, without faith it is impossible to please God, ine agana. Bebe ra·ani gride, an·chingde Isolni nikanio, maia an·chingde namnikgimin ong·na gita, Isol namnikjana ia bebe ra·ani gri baode. Rimsa na·sio aganenga, na·tola ra·baoba, bak 10-ni baksako ra·baoba, na bebe ra·ani dongjaode, uade papsa ong·aina an·chingna Isol aganenga. Whatsoever is not of faith, ine aganenga. Jerangan bebe ra·ani ong·ja, uarangde gimikan papsa ong·aina. Gipinni on·anasan on·aiode, gipinni dakanasan dakpaiode, giljachi re·anirang maia social status donga, Robibar angka giljachi name dake, ba·ra gari awa sui angka, neke dakna nanganisan dakaiode, namgni dongja. Uni bebe ra·anirang maia. An·chingna gipin gisiko on·a, Ibrirangni 11 potgipao Sastro an·chingna agana, bebe ra·anira ka·dongarangni pangchaka nikgijanirangko uiani ong·ana. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen, ine agana. Bebe ra·ara ka·dongarangni pangchaka aro nikgijanirangko Uiani ong·a ine agana. Uni gimin ia bebe ra·ani, anga iarangko aganaha, indiba anga on·titi talatna gita ia bebe ra·anirang maia, uko talatna gita anga on·titi aganna gita sikenga. Isolra mamung saloba an·chingko an·chingni dakna nanggnigijako dakna gita aganjana. Ia bebe ra·aniko namen Isolni bebe ra·anikosa aganenga. Isolni gita bebe ra·anikosa aganenga. Isolra mamung saloba an·ching dakna nanggnigijako dakna gita aganjana. Bebe ra·aniara Isol maikoba an·ching dakna aganode, maia Isolko, Isolni kattako bebe ra·enba, uko dakanian bebe ra·ani ong·ana. Example-na gita, maia Noako ia ringko rikchina gita, bilsi 120 bia rikaha. Rikchina gita agana, na·a bebe ra·enba, angni kattako manienba, na·a mamako rikaha, na·a ringko tariahaode, angasa nokako watgen ine agana. Noade mamung sign dongjaba, aramrang dongjaba, indita bilsi chanchiate nibo, jara gita, boka gita bina, baita ka·dingstekenggen. Ia bia, unan ka·ba ka·dingsteka bina. Ia maia Noa dake Isolni kattako bebe ra·enba tariana. Ja·mano jensalo matchota waata, salsokbri, walsokbrina mikka waata. Iako bebe ra·ani ine mingana. Aro uasan Mosekora maia bini gordikko, je na, Bible-na sagal gitchakona re·angimin, na·a mamungkoba dakna man·jaode, dakako na daknabe, na·a kom se kom, na·a nang·ni gordikko nike dake skna gita man·genkonba ine, aiao man·gen gite, indaka mangmangkode, ine maia bia agana, uko dakatora, Isolsa maia tangsim ine dakatana. Sagal gitchakko. Ukon bebe ra·a ine mingana. Isol maiko agana, uko tik tak dakakon, maia ukon bebe ra·a ine mingana. Aganani miksongani bebe ra·ako talatengesa ong·aia. Ua dake maia Joshuakoba, jara gita dake maia changsni na·song, ia maibako guareko, na·simang iako na·song, maiba ka·bo, re·dulbo, Jerikoni guareko, nemang changsni re·dulana. Maikon dakengama iamala trip trip, nemang chanchiengen, ka·dingenggen. Jensalo Joshuani manderang, indiba, jensalo snigipa salo, re·dulani jokna, maka cheani ku·rang jitripbo, inora, gimikko Isolni manderangsa ku·rang dake ga·akja. Da·ode maia archaeologist-rang cho·enba nikaha, indaksa skon atana, ua chu·ma chu·pako. Bisongni skangni Jerikoni somoi maia bisong, ia, Jerikoko rikani somoi ba skangni somoirang rikade, gure gari ga·akna man·china chate. An·ching gita dake, an·chingni ia wall-ko rikna gita rikaija. Ita ge·sachi, insetchi apal rikaija. Bisongde ua gure ga·akna man·, dakpile chate rikana. Uko nida dal·ma, dal·pako nida ritchapako, skon atnaina Isolni sa·grerang. Maia Isolni katta chona kattako mande, na·song changsni re·dulbo, changdok re·eming snigipa salode na·song. Un salode na·song cheani ku·rangchi na·song inchrobo ine aganano maia inchroba ua katta manion maia sa·grerangsa skon atana. Ia indakakon maia bebe ra·a ine minga, bebe ra·ani ong·ade. Ia dake Isolni kattako, Isolni, an·chingna Sastro agana Romrangna odhai 10 pod 17-o, bebe ra·ara knaoni ong·ana. Amen. Isolni kattako knaoni ong·ana. Faith comes from hearing. Uni gimin da·ode Isolni kattako an·chingna knatomna gita nanga. Knaenba uko an·ching ka·dongo bebe ra·na gita nanga. Aro bebe ra·enba Isolni kattako an·ching manina gita nanga. Unode maia uan bebe ra·ani an·ching ong·katna bang·a example-rang donga. Indiba anga uko aganna gita man·jaenga. Indiba tamsa talateng maidake, ia an·chingna maidake Isolni songnokko napa. Isolni songnok maidake an·chingna Isolni jakkalaniko man·a. Ba maidake an·chingna bebe ra·ao janggi tanga. Uko aganatnasa na·simang kan·dike agane. Uni ja·mano maia ia Isolni songnokko equipping for the kingdom ine agana. Ia Isolni songnokko on·na gitara, an·ching ia Isolni on·enga dokataniko. Ia ka·sae an·chingna on·enga, ia hand of grace-ko ka·sae on·enganiko. Ha, na·song jokona ane, na·simangko uia, na·song bang·en papko ka·aha, angni agana kattarangkoba na·a manija, niam mingchikkoba na·song manija, na·song mikpoknabe donga, na·song mikpokaia, Police Bazarchi amoba maiko mikpokaia, Jawani nokkoba nieba na·song mikpokaia, na·song papan mapjok, ine Isol aganenga. Indiba anga na·songna ka·sara. Uni gimin anga na·songna jokatna gita sika, angni Depaneko ra·bo, neming jokataniko on·ahana. Jisuko an·chingna on·aha, aro uakosa an·chingkora ra·chaknasa Depanteko man·gipani gimin janggiko man·ahana. Indiba Depanteko man·gijagipa, Isolni Depanteko man·gijagipa, janggiko man·jana. Aro iaching an·chingara Isolni song nokona napa. Aro jensalo an·ching dake Jisuko an·chingni ka·tongona ra·ode, an·chingde ia a·gilsakni manderang ong·jajok, indiba an·chingde Sastro aganani gita an·chingde ia salgini songpang ong·gipa, citizens of heaven an·ching ong·a, an·chingni bimungrangko salgini janggini ki·tapo seana. Indake an·ching Isolni song nokona napa. Aro unode an·ching Isolni ku·rangko knana gita a·bachenga. Aro unode an·chingara jokataniko man·a ong·ja. Indiba an·chingko jokatahani gimin an·ching kamrangko, nama kamrangko ka·na gita a·bachengana. Ua kamrangara maia, ukosa anga da·o an·chingna aganatna gita nangnikenga. Maia nama kamrangna Isolara an·chingko jokatana. Ia salvation-ara maikuna mongsonggipa ong·a. Bible nama kamrang bang·en donga. Jisuni agananirangba donga, Matthew odhai 25-o. Ia patong noko donggiparangko ring·na, kangalrangna ong·china. Indake bang·a donga, indiba ia minggittam, jekon anga da·alo na·simangna share ka·na gita sikenga, jekon Isol dingtangmancha supernatural Derek Prince-na maba ka·a dingtangka uniko anga knatomenba jekon angade u·ija uarangko, anga da·oba na·simangna printai aganenga, indiba jekon aia, ia daksa ong·a, anga namen kusi ong·a. Da·o jeko Isol dakna gita aganaha, jeko da·o anga dakenga. Uko aro iarang namen motivate ka·a, angni iarangko dakna, aro uni gita na·simangna minggittam ta·rake anga na·simangna aganatna gita nangnikenga, ia nama kamrangni. Ia nama kamrangara maia, maina Isolra an·chingko equip ka·na gita sikenga. Minggittam toromni kamrang dongana. Ta·rake anga aganatna, jekon. Aro iarangara minggittam toromni kamrangara maia, an·chingna Jakob odhai 1 pod 17, pure religion ine agana, pure religion. Nara suda, ia chong·motgipa toromni kamrangara, Jakob odhai 1 pod 17 an·chingna agana. An·chingni Isol aro Pagipani mikkango rongtala aro maranggri torom kam ian ine agana. Maiana uara an·chingna Sastro aganenga. Uamangni duko ma·a grirangko aro se·grirangko niroka aro an·tangko simdeka gri a·gilsakoniko rakkia. Unigimin maia, ian skanggipa pure religion, ian righteous works-na skanggipa. Maiana an·chingna Sastro aganenga, maia, an·chingni Isol aro Pagipani mikkango rongtala aro maranggri toromni kam ian uamangni duko ma·a grirangko aro se·grirangko niroka aro an·tangko simdeka gri a·gilsakoniko rakkia. Aro ia anggita daken bang·a manderang, mijaoba ma·gipa saksa chingni nokona re·baa, mija Robibaro, aro uamang aganachim dada, chingaba mabarangko, angni nogiparangni aro ua dake ma·a grigiparangko dake altuaenga. Aro bang·a an·chingni bebe ra·giparang, aro na·songmaniba anga iako nigen. Indiba ja·manosa anga iako revelation-ko man·osa, aia, angade u·igijaan Isolni namnikani konsakon dakpaengade, ine chinga da·o bi·sa desarangko, ma·gri pagrirangko baba ka·enga. Iara chinga bilaken altuade ong·ja, iarangko dakani na·songna frankly aganenga. Indiba iarangara motivate ka·a, iarangara encourage ka·a, iara Isolni skani ong·a. Maina iarangko dakna gita nangana, jekon Derek Prince share ka·engachim, ukon na·songna aganatna sikenga. An·chingara, da·sioba anga youth-o ino dongengachim, youth dongmitingo Brother Roberto-ni skianiko on·tike knatomenchim, ultamani salrangni gimin bia aganengachim. An·chingna Parape odhai 19 agana, an·chingni da·ode Gitel Jisuni an·chingko rimdoanina sengsoenga. Amen. An·chingko srik rimdoanina sengsoenga, rimdoani ja·mano bilsi 7-na maia, ia bia ka·ani, Isolni Depanteko maia ia namchikko bia ka·aniko dakgen uno, aro cha·gen, ringgen, alani ong·gen unona. Unigimin ino Sastro ine agana, Parape odhai 19 anga poraiatna, iako. Pod 7-oni anga poraiatna, Parape odhai 19 pod 7-oni. An·ching katchana aro ka·srokna aro una rasongko on·na, maina Mes bi·sani bia ka·ani sokbaaha, aro uni me·chik an·tangko tarisoaha, aro ching·gipa rongtalgipa se·en chipchipgipako ganchina una on·aha. Maina ua se·en chipchip rongtalgiparangni kakket dakanirang ong·ana. Iako mark ka·pabo, ia podko, chong·motan ia pod 8-gipako, aro ching·gipa rongtalgipa se·en chipchipgipako ganchina una on·aha, maina ua se·en chipchip ia Mosinaba. Ba·ra se·chukchuk gangiparang mai agana, uarangara an·chingna Sastro aganenga rongtalgiparangni kakket dakanirang, righteous works ina English-ode agana, rongtalgipa kam ka·giparang ong·ana. An·chingna Matthew odhai 22 na·song poraie name poraie nikna gita man·gen. Raja saksa man·ejakgipa alaniko dakahana. Bia ka·ani alaniko dakahana. Alaniko dakon gimikon okamataha, okamgiminrang re·bajana, namen ka·o nangahana. Nokkolko matchu molgiparangko dokenba gimikko cha·ani ringaniko dokenba gimikko okamatahana, okame re·bajana, okamgiminrang paske agana, angade a·a breawe, angade uko nina inspect ka·na nangenga inenba. Aro dolsakpara agana, angade matchu jora bonga hari bongako ra·a. Uko nina iano nangae, na·a tema ka·paibojok, ine. Aia angade bia ka·galnalwe dongmittang okra, angade bia ka·galnalwe ine aganana. Bia ka·galna, gimikan paske agana, iango ramarangona bylane-rangona, highway-rangona bylane-rangona, re·ango rimbabo, jekoba gora ka·na, gimikan rimbabo, ine aganana. Re·bae, ja·manora raja inspect ka·ana, re·bae. Inspect ka·ora maiba saksade ua wedding dress-ko gangija napana, aia ripeng, ade maikisa wedding dress-ko gangija dake napasokai, ine agana. Nang·na wedding dress dongachimba, ine agana. Namen ja·mano nokkolrangko aganana, ia mandeko rim·eming ra·angbo, mandalgipa waang chukbejala biapchi biko galatbo, ine agana. Unigimin, maikobara aganenga, ia an·chingna Parape odhai 19 pod 7 pod 8-o aganenga, ia an·ching Jisuni jokataniko man·ani ja·mano, an·chingni righteous work, an·chingni toromni kamrangara, an·ching an·tangtangna wedding garment-ko, ba ia wedding dress-ko tariengana. Amen. Unigimin iade angnaba revelation ong·a. Angaba iako u·ijachim, ine aganenga. Aia, nang·ade, aia, ong·ade, ine. Unigimin sa an·chingna iano aganenga. An·chingara ia kamrangko ka·anichi, nama kamrangko ka·anichi, ba indake da·ota, magri, segri, pagrirangkoba niatanichi bisonga gisep pongtangko on·ripanichi, ba manode bisongko aldu mitanganichi, ba manode da·ota, ba bi·sa pagri, ma·grirangko aldu mitangen mangtang·jao. Angjong moran re·bae aganengachim, selachi kam ka·enga. Emang chingko mamungko gronga, griksa. Emang mama, amaba namen ching nake, mamung dongsoja bisnes injetariko man·e, dangi tangane. Chinga sakbri sakbongarang dake, mamung poraiatenga, da·o kon school, high school poraienga, ia, inba. O, namjok, namjok, emang. Oe, dake ma·siakbana sode, an·chingni A·chikrangni dakgipa gabrangko ma·sijaha mama, unigimin, uarangkoba, dake maibarangkoba, ma·siatenga dakenga. Nama dong dake, dako ine aganatenga. Unigimin ia, iara righteous acts na, namgipa kamrang. Jekon an·chingna, ia Sastro da·o aganenga, ia minggniko Jakob odhai 1 pod 17, aro ia Parapea odhai 19 pod 8, pod 7, pod 8-ko nangdime poraiode, an·ching uigen, aro chimgipa rongtalgipa se·enchukchukgipa ganchina una on·aha, maina ua se·enchukchuk rongtalgiparangni kakket dakanirang ong·ana. An·chingni righteous act-rang ong·ana. Unigimin iako note ka·e donbo ian, skanggipa, namgipa kamrang aro uasan ong·aija, an·ching da·si agangimin gita maiba, Matthew odhai 25-niko niode nikna gita man·gen. Uno anga gangri singrichim, anga patok noko dongachim, anga cha·agri ong·achim, na·simangko basao dakpara dakjok, o angni dongadarangni saksana jeko dakaha, angnan dakaha ine agana. Unigimin, an·ching dol·oro dongaijana, Jisuko ra·chakeming, salgichina ticket man·eming, an·ching kusi ong·aijana, indiba an·ching nama kamrango, an·ching equip ka·na, ia nama kamrangna an·ching an·tangtangko tarina an·ching donchina, gnigipa, tarake, gana, gnigipa maiaka. Sakgipin ong·e, gimagimin janggirangna Isolo bi·ani intercede ka·ani. Ia gnigipa kamra namgipa kamna ia. Gipinrangna mol·molchakani. An·ching nikna gita man·gen, Abraham, mai dake bi·ahasa ine chanchimana. Abraham maiaka, Sodom aro Gomorrah-ko maiaka, Sodom aro Gomorrah namsrangja. Me·asa, me·asa sika Sodomite sika ine agana, me·asa, me·asa sika dengku dakani ba til·ekani, me·chik, me·chik sika, indakgiparang bilongen bang·a. Aro nina gita, maiaka Isolara tari sakgri sakgittam ine agana, aro maiba ode, Bible scholar-rang agana, ua sakgittamonira Jisu Kristo saksa ong·achim ine agana. Aro uno, an·chingna Ibri odhai 13 pod 2-o setai donga. Na·song a·gitalrangko sokatchakna gita na·simang ja·manchaknabe, maina saoba saoba ui gijaan sa·grerangko sokatchakaha ine agana. Ia A·bachenga odhai 18-o Abrahamni ia Jisu aro sakgni ripengrangko haida Gabriel sa·gre ong·gen ba sawan Bible-de aganjajok, indiba sakgittam re·baa. Bi·sarang nina re·baa Sodom aro Gomorrah-ko. Aro maia Isolo cha·atringatemung, uno cha·atringatpilko maia Isolde rongtalgipa dongja, baptia. O, mikkang bilsi, nang·ni jikgipa Sara, ia apsan somoio depanteko bia man·gen, ia Sarara tambu do·gachol mikkangon dongengon, chadengon, ka·dengon, maina ka·dengenga Sarara, Isolna maiba am·gijani dongama, ia agana. Aro bian bebe, ia Isolni sa·grerangni, aro sa·greni agangen, sa·grerangni ia release ka·a gitan, patiani gitan, ja·mano an·ching bia Abraham Isakko depanteko ma·aha. Amen. Unigimin ia patiani, indiba uasan maida maia an·ching angni da·o agana nangnikengani maia. Abraham uamangni miksonge re·baaniko u·irikaha. U·irikenba an·ching A·bachenga odhai 18, ia pod 16-oni pod 33-ona poraie nikna gita man·gen. Unikoa ua manderang ine aganenga ua sa·grerangko. Unoni Sodomchina re·chakatoa, Abraham uamangko dilatna, uamang baksa re·panga, rama bisongko dilatna gita re·panga. Aro Jehovah na·a angni daknasiako Abrahamna donnugenma? Abrahamde Isolni ripeng. Aro maikai donnugnok angni daknasiako inenba. Maina Abraham dal·gipa aro pilakgipa jat ong·chongmotgen, aro uo angni pilak jatrang patianiko man·gen. Maina ua an·tangni de·rangko aro de·richurangko Isolni ramako re·china aro torom aro bebe kamko ka·china ge·etna ine, aro Jehovah Abrahamna an·tangni ku·rachakaniko ong·atgen ine anga uko u·iaha. Isolde indake daka, Jisude indake daka. Pitorde, an·ching Pitor chiningba bilongen badinanggen. Nawang timang dakgipa, skang skang agana skang natural leader. Bia, gimikko bia agan chingchinggen, ai, gimik watgipa angade watja, ai, nang·ko anga jechakja, inemang. Uni ja·mano maia na·songko den·pakataia, bia. Jisuko rimchakemung bene maia council ka·ai, ten nang·ke agana bi bungbung mongba. Na·a sisokode maia ken, inemang. Indiba, Jisu Pitorko agana, "Get thee behind me," ine agana. Saitan, na·a angni a·mani tangbo, ine aganenga. Ia dakgipa Pitoro Jisuni niksoa, ja·mano mai ong·na gita sienga. Pitor ne gimikna bate, nang·ni na·tok rong·ana bate, a·gilsaknirangna bate, angna ka·sabatama, Gitel, anga uia, na·a uia, anga ka·sara. Unigimin, berata, inoba Abrahamko niksoana, Isolde. Abrahamko niksoa, Isolde masa an·chingni niksogijanirangko, Isolde niksogipa ong·a. Isolde an·chingko ma·sigipa ong·a. Unigimin manderangko jena an·ching judge ka·na gita nangja. Isolni nikani dingtang, Isolni chanchiani dingtang, Isolni niksoanirang dingtang, unigimin inoba Abrahamna aganaha. An·ching nikna gita man·gen iano. Aro Abrahamna ku·rachakaniko ong·atgen ine anga uko uiaha. Aro Jehovah na·a Sodom aro Gomorrah-o ji·jabe aro uamangni pap namen jrima. Unigimin angni knaagimin ji·ja gitan uamang chu·soke dakama dakkuja, uko nina ine anga ong·onanggen, ong·jaode anga uigen. Unikoa ua manderang unoni janggilrike Sodomchina re·angaha, indiba Abraham Jehovahni mikkangona chadenge patichim. Aro Abraham sepangona re·ange inaaha, na·a o toromi baksa toromikoba so·otchapgenma? Haida ua songjinmani gisepo sak 50 toromi mande gnang, indiba uno donggipa ua sak 50 toromi mandeni gimin na·a ua biapko watgija uko nisiatgenma? Indake na·a dakgnikosa toromiko, o toromi baksa apsan dake, o toromi baksa toromiko na·a so·otgnikosa a·gimikko bichal ka·gipa bebe ka·jawama? Unon Jehovah inaaha, anga Sodomo songjinmani jatchio sak 50 toromi mandeko man·ode, indide uamangni giminan ua biapko watgen. Unon Abraham aganchakena, nibo, anga a·dimu aro kapragipa Giteltangna agana ka·dongaha. Haida toromi sak 50 ong·na 50-ko nanggen. Na·a ua sak 50-ni giminan songjinma gimikko so·otgenma? Unon ua agana, uano sak 45-ko man·oba anga uko so·otjawa. Sak 10-ona bia plea ka·a, intercede ka·a. Ian interceding, ian mol·molchakani. Maiko da·so pamong Jisu aganenga. Sonibaro bi·anini gimin. Isolko mitela, mija ian tide, bi·anio intercede ka·na, ba fasting prayer-na bang·en re·baa. Aro bang·en re·bakode, namen, Bishop namen powerful ong·a. Ia intercede ka·ani mol·molchakani maiko dakenga. Fasting prayer-o. Manderangna mol·molchakenga. Gitel amikani saenga, na·a ka·sapae an·sengko. Gitel amikade, amika mangde, nokdang, dake golmal ong·ana, jikse golmal ong·ena, aiao, na·a kukuan kora Gitel. Gitel amikade cancer saengana, na·a cancer saaniko an·sengpabo, ine agana, Gitel knachaka. Amen. Intercede ka·ani, mol·molani. Uni gimin an·ching nikna gita man·gen, bang·en ino intercede ka·giparangba bang·en ino see ra·baaha, indiba uarang dongachim, indiba uarangko aganna gita man·jawaha, somoirang dongja, sak 10 manderang kingking, bia intercede sak 10 mangmangkoba uano man·jaha. Aro ino Sodom aro Gomorrako wa·al aro gondokchi akabe bisiakna gita nangaha. An·ching ua story nikbea. Uasa maia Moseba maia Israel manderangna mol·molchakaha. A·bacheng, Re·angkata odhai 32, pod 90, 35-rangko niode, aro ia Chananirang odhai 14, pod 11-ni pod 90-na niode, an·ching namen mol·molchaka. Isolni manderangko ian dakgipa ka·tongan donga. Gipinrangna ka·saani, gipinrangna mol·molchakani. Uni giminsa, iara nama kamrangna. Inasa Isol an·chingko equip ka·na sikengana. Isolko an·ching dokataniko man·enba maia an·ching salgichina ticket man·enba anga sijokode, siani salko sengsoaniko ong·ja. Indiba ia mitingo, maia Isolna an·ching ia gittam kamchi, maia ia kamal cholgrirang ba ma·gri pagrirang ba segrirangna dakchakanichi. An·ching gnigipa ia maia mol·molchakani, janggirangna mol·molchakani, nama kamko da·o ka·ani, intercede ka·ani. Iara Isolni mikango namgipa kam ong·ana, toromni kam ong·ana, iara pure religion ong·ana. An·chingna sastro nikna gita man·gen, aro an·ching Jeremiah-ni bia bikode weeping prophet ine agana. Maia biade grakgipa, somadan maia grakgipa mikchi ong·gipa, katchi nikgipana. Biade Israel manderangni Isolna pilangani gimin biade grakgipa mol·mola Isol. Nehemiah-ba jensalo guarini prakako knaaha, maia biaba okkimu chakeming Isolo mol·molaha. Aro rajani mikkango, Artaxerxes rajani mikkango chadengenan bia pa·piljaha. Aia, angni mikkangko nikode, angni mikkango duk ong·ako nikode, raja mai chanchigense, indiba re·angaha. Uni maia Isol uigiparangni ka·tongo ian dakgipa, maia dakgipa, janggirangna ka·osianirang dongna gita nanga. Dongjaode bi·bo, ripengrang. Bi·bo Gitel angaba dakgipa ka·osianiko man·ko, janggirangna ka·osianiko man·ko. Gitel angaba mol·molpana, mamungba dakna man·jawa Gitel angaba dake dakna skibo, ine aganbo. Unode maia, an·ching ia pure religion, chong·motgipa righteous kamko, an·chingba ka·giparang ong·gena. Nang·ni pilak ia mol·molchakanirang, nang·ni ja·skripanirangrang mamung saloba ong·gramaijawa. Isol namgipa Isol. An·chingna sastroo namen dake an·chingna agane Isolna dakgipa manderangko am·engana. Jisuba Jerusalemna maia bia ka·pakeming bia grapana. O Jerusalem, Jerusalem. Badita nang·ko dobimani bi·sa ganggopa gita nang·ko ganggopna am·aha. Indiba na·a knachakja, namen duk ong·eming lament ka·ana. An·chingkoba, maia an·chingni Sonibar salo mangmang, an·chingni salsa mangmang, ia an·chingni fasting prayer-ara, iarang ong·a. Aro iarang namen powerful, namen, maia iarangde namen, aiao man·gipa kamrangko, Isolni kamrangko ra·baa. An·chingna Ezekiel odhai 42 pod 30-o agana, Isolara indakgipa mandeko am·engana, jean gap-o chadenggen, ba jean Isol aro manderangni mikkango chadengnagipa mandeko am·engana. Anga poraiatna, Ezekiel odhai 42 pod 30. An·ching iarangko ra·baa. Ezekiel odhai 42 pod 30. An·ching ia Isolni kattako knao, an·ching Isolna agana Gitel, anga ua mande ong·na gita skengachim, an·ching Isolna agana. Aro guariko rikchina aro a·songni gimin angni mikkango be·gipao chadengchina Aro anga uko nisijana uamangni giseponiko mande saksako anga am·aha ine agana. Isolara am·engana mandeko nisiatjana gita, bini ka·onangako chu·sokatjana gita, maia ia bi·gipgipao guariko tarina gita, mol·molchakgipako am·engana. Ia maiko agana, indiba anga saksakoba nikjaha. Uni gimin, anga indake aganna gita ska, ia an·chingni ia somoio an·ching Isolni kattako knaon, an·ching Isolna agana, iankai Gitel anga mamungkoba dakjawa, dakjaoba anga ua gap-o chadenga sikenga anga. Ua angni nokdangni golmal ong·anio, ua angni jongada nokre re·ake grigiparangni Isolko am·gija skatang jatiko bisongni norokchi re·mikanganio, Gitel anga chadenga sikenga, na·a ka·sachakpilko Gitel, na·a angni henam dress-ko, nang·ni ka·saani jakko na·a snapkubo, na·a uko ra·galnabe, an·ching Isolna agana. Amen. Ian an·chingni bi·ani ong·china. Gittamgipao bon·kame, maia ia nama kamara, namgipa kamara, maia ia Great Commission, an·ching bi·a, Jisu Kristo, Matthew odhai 28 pod 18-oni 20, salgi aro a·gilsakko darangdilkon am·na on·aha ine. Ian an·ching re·ange pilak jatrangko sninggipa dakbo, aro Pagipani, aro Degipani, aro Gisik Rongtalgipani bimungo uamangko baptize ka·a. Ia re·ange aganani. Re·angna man·jaode Oswald J. Smith, Canada-ni People's Church-ni maba, pamong, namen Isolni kakkalako man·gipa bia indake agana. Either go or send ine agana. Na·a man·ode re·angbo, re·angna man·jaode, na·a agana, watatskabo ine agana. Watatskabo ine agana, bi·anichi, ba ong·jaode nang·ni tangka paisarangko, baksri baksako on·anisa ong·aija. Dingtangmancha mission-na, maia Isolna on·anichi. Uni gimin an·chingna aganenga, maia salgi aro a·gilsakko darangdilkon angna on·aha, uni gimin an·ching re·ange pilak jatrangko sninggipa dakbo, aro Pagipani, aro Degipani, aro Gisik Rongtalgipani bimungo uamangko baptize ka·atbo. An·ching Matthew, Mark, Luke, Johan, Peter, ia gimikon ia commandment-ko an·ching nikna gita, ia ge·etaniko an·ching miss ka·nan man·jawa. Iano gimikon Mark odhai 16-koba an·ching niode nikna gita man·gen, uano indine sea. Aro ua Toda Jisu uamangna agana, a·gilsak gimikona na·simang re·ange, pilak dakgiminna nama kattako aganprakbo. Je mande bebe ra·a aro baptize ka·atako man·a, uako jokatgen, indiba je mande bebe ra·ja, ua sastiko man·gen. Aro bebe ra·giparang baksa ia chinrang ja·rikgen, uamang ang bimungo korirangko a·rikgen, uamang ku·sik gitalrangko agangen, uamang chipurangko kolamgen, aro uamang maiba janggi signiko ringode, ua uamangko mamung dakeba namgija dakjawa, uamang sagiparangni kosako jak dondapgen, unon uamang an·senggen. Uni gimin Matthew donga, Mark-o donga, Luke odhai 24-o donga, aro uarangko poraiatna somoi dongja, an·ching somoirang ong·engaha. An·ching nikna gita man·gen, aro John odhai 20-koba, maia bia spodapenba, na·simang re·angbo, angko jekai Pagipa watata, anga na·simangkoba watata, ine sninggiparangko agana, uamangko, maia uamang born again ong·a, John odhai 20-koba, pod 21-ni 23-o. Angko, as the Father has sent me, so I send you, ine agana. Pagipa jedake angko watata, angaba na·simangko watatenga, ine agana. Watatarang odhai 1 pod 18-o na·simang Gisik Rongtalgipa re·baon na·simang bilko man·gen. Aro Jerusalemo, Judea-o, Samaria-o, aro a·gilsakona kingking na·simang angni sakkirang ong·gen. Ian Isolni skang jeoba dongbo. An·ching beben missionary ong·e re·angna da·o an·chingni nogipa chaia gita dake, ba along gita dake, Cambodia-chi ba chaia gita dake, maia Senegal-chi re·angna nanga, dake ong·aija. An·ching jeo donga, uno an·ching Gisik Rongtalgipani bilchi, Isolna witness ka·na gita man·a, Isolna sakki on·na gita man·a. Gimagiminrang, jemang apsan, jemang apsan kam ka·rimenga, gimagiminrang bang·a, an·ching nokchol songcholrang bang·a, dakbarang. Uni gimin maia an·chingko Isolni namnikaniara maia ia gimagiminrangko am·na Isolni namnikani ong·a. Uni gimin an·chingko equipping for the kingdom ine mainana ia nama kam ong·gita an·ching broadly an·ching uia, maia ina pure religion-ara, righteous works-ara, toromni kamrangara maia ma·gri pagrirangko, segrirangko, ba duk man·giparangko, napgiparangko maia Uarangna dakchakani, nirokani, on·e ka·sae dakchakani, uarangna gnigiparangna intercession, mol·molchakani. Ian namen powerful tool ong·a. Mol·molchakani, gimagimin janggirangna, ba nok griugiminrangna, ba saigiparangna, an·ching mol·molaniko. Dakani aro gittamgiparangna, nama kattako agana, re·angani ba aganani ba, re·angna gita man·jaoba an·ching bi·achi, uamangna bi·chakanichi ia an·chingni Sonibarrango bi·anirangko iarangkon dakenga, ine gimin ia kattarangchi, Isol sakantina bang·bea rakkina kuchina, an·ching somoirang ong·a, gitani me·asa mona an·ching. Debana anga, gitgiparangko,